Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Factum est cum esset Iesus in loco quodam orans, ut cessavit dimsit unus ex discipulis eius ad eum. Domine, doce nos orare, sic ut et Ioannes docuit discipulos suos. Et ait illis, cum oratis dicitem, Pater, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Panem nostrum quotidianum da nobis quotidiem, et dimitte nobis peccata nostram, sic idem et ipsi dimittimus omni debenti nobis, et ne nos inducas in tentationem. Et ait ad illos, quis vestrum habebit amicum et ibit ad illum media nocte, et dicet illim, Amice, commoda mihi tres panes, quoniam amicus meus venit de via ad mem, et non habeo quod bonam ante illum. Et ille deintus respondens dicat, Noli mihi molestus esse, iam ostium clausum est, et pueri mei mecum sunt in cubili, non possum surgere et dare timbim. Dico vobis, et si non dabit illi surgens eo quod amicus eius sint, Prompter improbitatem tamen eius, surget et dabit illi quod quod habet necessarius. Et ego vobis dicum, petite et dabitur vobis, querite et invenietis, pulsate et aperietur vobis. Omnis enim qui petit accipiunt, et qui querit inveniunt, et pulsanti aperientur. Quem autem ex vobis patrem filius petierit pisem, num quid propice serpentem dabit illi. Aut si petierit ovum, num quid porriget illi scorpionem. Si ergo vos cum sitis mali nostis bona dare filiis vestris, quantum magis Pater de Celo dabit Spiritum Sanctum petentibus sem. Verbum Domini, laus tibi.